Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dara di atas papan. Dia yang nongkrong makanin tape. Siapa ini saudara di depan? Rombongan besan laki baru nyampe. Entar dulu, gue suruh rombongan gue duduk dulu. Ya, bapak duduk dulu dah. Iya. Nah, kan enak jadinya. Jadi ada rombongan baru nyampe. Iya, Pak. Bukan jamu akhirnya kenceng. Kon kedong dong di pinggir batu. Jadi ada rombongan baru datang. Tolong bang nih bukain pintu. Enak aja lu kira gue bantu lu, main buka-buka pintu aja. Bang, makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari cuma tanya apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Jelas, Bang. Bang, ambil korek, nyalain pelita. Betul. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan anak Sarah yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Fajar beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Pok Sarah yang cakep. Sarah. Iya. Hah? Ikan gabus, ikan rawe di gurun desa mah banyak empangnya. Maksudnya? Bagus lu bertanya. Sarah di pondok sur. Cuman satu. Ada aja lo kagak jelas, kagak Ada tahu. lagi Pok Sarah yang cakep. Ada tiga tuh dekat pom bensin Shell. Ya. Sarah, bukan gado-gado 60 tahun. Wah, bukan. Pok Sarah yang masih Ah. muda. Oh, kata Ustaz itu berorok. Ada lo yang megang di belakang baru aja lulus SD. TPA. Pok Sarah sekarang jadi pengantin. Yang jadi pengantin. Iya. Pepaya muda merah.